sini media person sono tungtini haino hai techa suk boso yabo tungtini coba so khana in phalajak sikare bari bisini 3 number wato abo aidongkur kamuno klayo oro chung phaimangai actually sanatangai bor nok parangai ba kaming ke koroya borok purbo basai bari bisini andro 3 number wat abo sikari bari no Gopalnagar sikari chung saimagana thanai 4-5 bos age kaisa tini thitangjak tini borongna omrit ini buya buthajagai abo norok tini media ro nong bisintikai kobongmana lukurok nukhana buya buthajagai borok thimani ulo tini bongni nok nukhungo borok tongragya eba kebo kore hasuk paraba tongthani je chala khorsa susuk busai tongmani busai buya buthagjak kha aun bagai borok tini oro tini champahor sikari bari bisini 3 number wato oro borok phai tongka tini borong nang thitangjak omrit ni bini logisong oro chung phaima kalangkai bini tini borong nang omrit kinani bini busajuk bini sajuk kusu borok khorongni tongmani obokai nukhana bokai okra ate kaisa kusu 6 bosor ungkha thanai kisudin age bini saksuri hamya kiu ko wa ungo bo hospital thangai thijaka borok rang kusia kerini ungmano khana borok kahamkai treatment khaimalia ga jora chung saiman slamlia haibano ko kore chung buka khamjak bongni je haya chengfor chung chubai malia saimalia magai aba tini bongni paithani pandawo chung tini bini 13 dino kihisa bongno chung suba chung khlamen phaijak oro gobang rimi afano chung kihisa bo khoksa khongnei 5 taka 10 taka mili naino chung tini je phainero chung suba chung khaman klayo oro chung tini phaimanjaka ang nuji Khwai political district promotion working president Tisit Deborma tai oro phaimanja pagya sini Khwai zonal development ni chairman sini borong nang Bisu Deborma tai logito sini 26 Assembly block committee ni vice president sini borong nang Subol Singh dongo tai sini regional ni gobongma tai bagi leader dongo tai sini Basaibari regional ni vice president sini borong nang Tisit Deborma dongo tai logito sini o Sikarbari bisini chairman dongo tai member tai sini regional kebongwa tongo bolong ni joton bumang sale sini protection nubakina so tini oro porno phaimani kebang suk rinamu sumo suk rimeya hapono je mante chung tini porno ro subaso khenai ne chung phaimani ngo hambai